Pap ñe mĕt wa, lu bruă gơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi gêh gal, hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Yua anŭn anai tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta anai kâo ƀuh tơlơi lăn yơh. Yuan lĕ đi một đằng làm một nẻo. Sa nao lŏn hnuă, sa nao lŏn yŭ, abih bang bruă hiư̆m pă lĕ, kơ thâo jing lĕ. Tơlơi anai ană ñu ta tơdah ƀing ih pơmĭn, sa jơlan, sĭt ih ƀing ih mưč, ih hil kơ mơi blŭ, ih hil kơ mơi pơhiăp. Samơ̆ tơdah ƀing ih hmâo tơlơi pơmĭn rơgơi, hmâo tơlơi pơmĭn kơhnâo, ƀing ih hmâo hil kơ mơi, ih bơni kơ mơi. Rĭm čô gơmơi pơdah đĭ asăp pơdŏng blŭ anai. Tar ƀar đĭ. Rơnŭk đưm đă ră hlâo ơi yă, mĕt wa khŏm tơ ta đưm dih mă mơ̆ng rơnŭk ih ƀah mơñô. Truh rơnŭk ơi wa mơthom kơ kơsong. Mă mơ̆ng rơnŭk ih ƀah mơñô, mă mơ̆ng rơnŭk Prăng trŭn đưm đă ră hlâo, mă mơ̆ng rơnŭk Hồ Chí Minh ñu trŭn lŏn ala ta. Ta kơdŏp pơdlê, hmâo sai huă, hmâo pơphao kơtuang, ta pơgang, pơjang kơ ta pô anai yơh. Rơnŭk mơ̆ng anai kơ ta blah kơ ñu lĕ. Djơ̆ mơ̆n ta yua phao kơtuang. Djơ̆ mơ̆n ta yua hăng tơlơi kơsung kơtang ta pô. Ƀu djơ̆ ôh mĕt wa. Rơnŭk ta anai lĕ ta yua hăng gêh ră, lĕ hăng tơlơi pơhiăp. Hăng anăn ta ñu, ta blah ñu yơh. Yuan pơhiăp Yuan lĕ gậy ông đập lưng ông. Yua anŭn tơlơi anai lĕ mơi kơ pơdah đĭ, anŭn ană plơi pla ta đĭ hiư̆m pă lĕ, rĭm hrơi ƀing ñu ruă ruai đĭ. Mưč mač. Kơ ană čư̆ čan ta, đĭ ñik ñak, kơ tơpul Yuan, ñu dŏ kiăng kơ tơpul. Anŭn tơdah ƀing ôh mĕt wa, tơdah ƀing ih mă bruă hiam, mă bruă klă. Ană plơi pla ta hmâo rơngiă lŏn ala. Mơnuih ƀôn sang ta hmâo đuaĭ čar dih čar anai ôh. Yua abih bang bruă yua ta pô sel. Anŭn yơh kâo pơhmutu. Tơdah ta sa boh sang. Ñu hmâo ană ñu. Bơnai lĕ ană. Sa čô ama lĕ hơdip ñu ñŭm pai, djŭp hŏt, ñik ñak lŏm ta. Samơ̆ ñu pơtô ană ñu kiăng ngă hiam, ană ñu pă. Ană ñu ngă hiam mơ̆ ƀu. Ană ñu ƀuh ñu pơtui ama ñu. Tơlơi hơdip ta anai kar kaĭ mơ̆n mĕt wa. Kơ nao sa yơh lĕ, ta tui sa ta bruă ƀu kiăng ta khŏm nao yơh. Yuan mơ̆n kơ ƀuh leh. Lĕ pô dih nao kah hĭ, pô lĕ dih kah Yuan. Pô wơh dih nao kah hĭ, pô dih lĕ kah Đê. Pô dih nao kah hĭ, pô dih kah Đê, kah Jrai. Mă tơlơi anai yơh. Ñu ƀu thâo jing bruă tơgŭ thŭn brư̆. Tơgŭ thŭn brư̆. Sui thŭn tai hrơi leh. Đa djai tui đa kơ thŭn tha leh. Bruă leh ta ƀu leh. Yua anŭn tơlơi anai kâo mơi pơtă đĭ, ayŏng adơi ah, kâo pap ñe mĕt wa. Anih čar Kmar, wơ̆t čar Mi, wơ̆t čar Việt Nam, lu tar ƀar anih hơdip pơla anai. Ƀuh kơ mơi asăp mơi ƀuh blŭ anai. Yua anŭn tơlơi ruă ruai anai. Tơlơi đŏm brơi dih kâo hmâo mơ̆, kơ abih bang anih lŏn čar Việt Nam, ñu hmâo mưč mač kơ kâo mơ̆n. Kâo hŏng ăt ƀing abih bang ƀing ih mưč, yua ih thâo mơ̆n brơi pran jua ih. Anŭn ñu lĕ mă lư, hơnai dŏ pơkơdơ̆ng tăng Tết tăm hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Leh dơ̆ng, pă pit, pă Mi dih ñu lĕ, Siu Kơleng, Matra ñu lĕ. Ƀing ñu pơkơdơ̆ng mơ̆n. Leh dơ̆ng mơ̆ng tơl dơ̆ng pă phôn, Mathiu. Ih ƀuh yơh, ñu hơget tơlơi hơdip kơ mơi. Samơ̆ Mathiu hiư̆m pă bruă ñu ngă kâo kăn thâo. Matra bruă ñu ngă hiư̆m pă kâo kăn thâo, kâo thâo kơ pô. Ñu lĕ hiư̆m pă ñu mưč mač kơ ană ayŏng adơi plơi pla ta, ƀing ñu nao mă bruă kơ kơnuk kơna Yuan. Ñu lĕ ƀing ñu nao pơ Mi dih, nao pơ Thái Lan. Ƀing ñu dŏ pui ƀơ̆ng đôč wă, hiư̆m dŏ prŏng kơ ană plơi pla. Ơ mĕt wa, abih bang. Brơi ih thâo klă. Kâo đuaĭ anai ƀu djơ̆ kâo đuaĭ yua kiăng pơdrŏng sah ôh. Kơ mơi đuaĭ anai lĕ, mơi ƀu djơ̆ prăk kiăng prăk mah Mi, ƀu djơ̆ prăk mah čar dih čar anai. Mơi đuaĭ anai yua arăng kơtư̆ juă. Mơi đuaĭ anai lĕ yua arăng pĕt pĕt, yua arăng krư̆, yua arăng mă lŏn ala mơi đuaĭ. Mơi đuaĭ lĕ kiăng pơkiăng bruă, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ mơi kiăng dŏ pĕt ôh. Mơi đuaĭ mơi mă bruă, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng dŏ pĕt ôh. Yua anŭn mơi hmâo huĭ sa pơtă lơ̆k ôh. Mơi dŏ mă bruă anai, abih bang ayŏng adơi ta. Anŭn anai ƀing ih mưč kơ mơi, ƀing ih lĕ sa brơi pui ƀơ̆ng đôč wĕ. Pui ƀơ̆ng hiư̆m pă, mơi dŏ pơ plơi pla, kâo dŏ pơ plơi kâo, mă lư plơi ƀai huyện Phú Thiện anai. Ƀu mă hă, kâo tian hă. Ƀu mă hă, kâo hơjă yơh, mŏ sai čeng hơr ih hơr kâo brơi kơ ană ƀôn sang. Kâo ƀu kơƀah sai huă ñu ƀơ̆ng kâo dŏ plơi pla dih. Khă dah kâo rin, khă dah anŭn samơ̆ sai huă kâo tlam, kâo ƀu kơƀah. Yua hơget kâo đuaĭ čar Thái, kâo đuaĭ yua Thái, kâo ƀu kiăng phung roh ƀing Yuan klin, Việt Minh mơ̆ng Hà Nội dih trŭn, nao mă lŏn ala čăm piêng kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ta pô. Mơ̆ng anŭn wơ̆t kâo. Nao krư̆ kâo dŏ blư̆, Phú Yên, Nam Hà, Thái Nguyên. Brơi ih thâo. Anŭn ayŏng adơi ta abih bang bruă ƀing ih anăm tơwăl, ƀing ih dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Hă anai ih lĕ ih dŏ mơak, ih nao mă bruă kơnuk kơna Yuan. Hă anai ih lĕ dŏ ƀơ̆ng prăk Yuan. Hă anai ih lĕ dŏ bơnai Yuan. Gih dih ih ƀuh yơh. Hrơi anai tŏ mơnit anai ih ƀuh yơh. Ană ih ngă hlŭn rơleh. Bơnai ih nao ngă tăp năng, bơnai ih nao mă bruă Bình Dương dih, bơnai tăp năng nao mă bruă Arab Saudi, lui hĭ ih, ih ƀuh yơh. Samơ̆ ih dŏ mưč mơ̆ ih ka ƀuh lu mơ̆. Ih dŏ ngă pơtang mơ̆ kơ ană ƀôn sang ta pô. Adung pham ta pơkŏn, sơrơi dêh dêh nao. Ih ƀu djơ̆ tơbiă mơ̆ng Hà Nội ôh, ayŏng adơi mă bruă ƀing mă bruă kơ Yuan anai. Brơi ih thâo klă, ih thâo mơ̆n, hlơi pô ngă bruă công an. Hlơi mă bruă kơnuk kơna Yuan, ƀing ih ƀuh. Ră anai tơ ƀing ih tơ ngă hlŭn Yuan đôč. Tơ abih ih ƀu thâo, đŭk či mục sư. Tôm yơh. Ih ƀuh yơh. Mục sư prŏng pơmă. Tơlơi thâo anai dih. Ăt ñu ngă pơjing mơ̆. Mục sư kơsâo brâo. Ăt ñu pơjing mơ̆, ih ƀuh. Yua hơget lĕ? Ih pơmĭn ih dŏ hăng ñu hơdip mơak mơ̆ ôh met wa. Ñu pơdjai ih yua tơlơi kŏm. Ka ƀu lĕ gih kơdih dŏ Siu Kim dŏ ăt ñu djai mơ̆. Ƀing ih lĕ ih dŏ kơ Yuan ih lĕ hơdip ih lĕ mơ̆. Mục sư Kim anai hă anai dŏ tơkai tơngan Yuan. Hlâo tơ ñu abih ñu lăng Kim ƀu thâo kĕ ta. Ƀu thâo plư kơ ană ƀôn sang. Mơ̆ng anŭn ñu ngă črâo djai mơ̆ kơ. Ƀing ih anăm pơmĭn ôh ƀing ih dŏ hơdip. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng pơdah ruă ruai, mơi đuaĭ anăm kơdơ̆ng hăng bruă tơlơi kơ. Mă bruă hăng tơlơi djơ̆, kiăng pơklaih kơ ană ƀôn sang ta. Samơ̆ mơi kiăng pơklaih kơ ană ƀôn sang blung hlâo, mơi kiăng pơrơnông kơ sang anŏ plơi pla kơ ta pô hlâo. Yua anŭn ayŏng adơi. Kiăng tơ ih hmâo gum pơgop. Tui tăm brơi tăm dih kâo hmư̆ lĕ, ƀing mơ̆ng čar tač rơngiao mơ̆, gah jơnum ană čư̆. Ñu lĕ sang kơpuk ană čư̆ anŭn. Brơi ih thâo. Arăng iâu tơ ñu, kiăng gum gôp. Ñu hiư̆m lĕ, ñu lĕ glĕ. Ñu lĕ hiư̆m pă, kiăng mơi gum gôp. Mơi đuaĭ ƀơi gih hă, ñu lĕ. Mơi kiăng nao hrăm ƀơi gih, ôh, gih nao kơ Yuan. Bruă kơđi čar ană arăng mă bruă Đêga hă, ƀu arăng mă bruă čung, brơi ih thâo. Hơget arăng pia nhân quyền. Quốc tế ñu quan tâm mă ană Jrai brơi. Arăng quan tâm sa ih khŏm nao djơ̆. Ih quốc hội Mi thâo ƀuh, quốc hội dih dih thâo ƀuh, ih ƀu nao, ih kơ klŏm ƀăn hăng sang yơh. Anai ñu lĕ či mă bruă pơkă. Hlơi pô ñu hmư̆ kâo pơhiăp anai lĕ ñu thâo krăn mơ̆n ñu pô ƀah ñu pơhiăp. Ƀing tŭ čar Mi dih. Yua anŭn tơlơi anai mơi pơdah đĭ ayŏng adơi ah, abih bang bruă. Kâo ruai lu lu wơ̆t laih. Bruă kơđi čar, mơ̆ lui ôh, mơ̆ mui ôh. Pơhmutu ih ƀuh ta dŏ pơ anih lŏn čar tơpơngư tơ dih. Arăng iâu jơlan prăng, jơlan prăng. Yua hơget ơi yă ñu pia jơlan prăng. Yuan kơ pia đường nhựa anŭn. Ta Yuan kơ đường quốc lộ ñu iâu. Jrai ơi yă ta đưm sa iâu kơ mơi kơ huyện Phú Thiện mơi iâu jơlan prăng yơh. Đưm đă ră hlâo tơ prăng trŭn pơ ta. Prăng đă jơlan, anŭn đă iâu jơlan prăng. Anŭn jơlan prăng arăng kra djơ̆ mơ̆ arăng kra brơi sa Yuan rơbat, ƀôdah arăng brơi sa Rơđê rơbat, ƀôdah sa Jrai rơbat. Mơ̆. Tôm klôm mơnuih rơbat ƀơi jơlan anŭn. Sră lan anai yơh arăng ngă rơbat, ƀing hưt ñu rơbat mơ̆n, ƀing răng rơmô rơbat mơ̆n mơ̆. Ƀing kơđi čar rơbat mơ̆n anŭn, samơ̆ abih bang bruă, tơ truh anŭn hma gơ̆. Hlơi anŭn răng rơmô, răng rơmô kơ bruă gơ̆. Hlơi anŭn truh pơ hma gơ̆, kơ nao pơ hma gơ̆. Hlơi truh pơ sang kơ weh pơ sang gơ̆, arăng lan mơ̆ kơ rơbat. Pơ anai ta ƀuh arăng rơbat, ta ƀu kiăng nao ôh, ta lĕ anŭn rơbat kơ Yuan. Ta hmâo anŭn kâo kiăng tơña kơ lĕ met wa, ayŏng adơi ah, brơi ih thâo. Ta hmâo bruă hăng Mi hă, ƀôdah ta hmâo bruă hăng Prăng hă, ƀôdah ta hmâo kơđi hăng Yuan. Yuan hmâo kơđi hăng ta, ta khŏm nao pơdah hăng Yuan, bruă kơđi hăng Yuan. Ta mơ̆ huĭ kơ ñu sa mơta anŭn kơ abih bang ta nao tơlơi kơ găl, brơi ih thâo klă. Ƀing ih anăm tơwăl hăng tơlơi hơdip. Ră anai arăng tơ mă bruă hăng tơlơi hrăm ƀar, ƀu djơ̆ arăng mă bruă hăng tơlơi pơhiăp ôh. Khă dah ih rơgơi, khă dah ih thâo hluh, khă dah ih hiăp rơgơi, khă dah, khă dah tơ mơ̆. Samơ̆ ih nao pô kơnưl phat kơđi arăng khŏm pơdjơ̆ hăng tơlơi hră, arăng thâo tơña ih. Tơpual sĕ tơpul kơ mơi dŏ pai, Thái kar kaĭ mơ̆n. Mơnuih tị nạn sĕ sĕ lĕ. Lu mơnuih tị nạn ƀu yơh. Đa ñu đang tìm kiếm quy chế, anŭn tị nạn đôč tìm kiếm, tức ñu hmâo hră đang tìm kiếm, ƀu hmâo quy chế ôh. Samơ̆ tơdah nao arăng tŭ jum, nao čar dih, nao čar anai hiư̆m pă. Djơ̆ mơ̆ arăng nao ƀing mơnuih iâu, arăng iâu ƀing mơnuih ñu iâu tìm kiếm, arăng iâu mơnuih đŏk quy chế. Brơi ih thâo. Arăng phat kơđi ta hmâo phara ôh ayŏng adơi. Abih bang arăng tui phŭn akha. Ană mơ̆ng tơña ta dŭm tơpul ñu, ñu nao quốc hội Mi, anăn hlơi ñu, hlơi kơ̆t ñu. Arăng thâo, arăng tŭ juă ană ƀôn sang, plơi pla tơpul. Arăng ƀuh, arăng pơdjai ană Đêga ta, mơ̆ng thŭn 75 truh rơdêh. Samơ̆ arăng kiăng tui nao mă bruă, arăng ƀu thâo, pô lĕ tơ pô dih djơ̆, pô dih, pô dih djơ̆, pô dih, pô dih djơ̆, ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn hiư̆m pă, Mi ñu ruă kơ yơh. Yua Mi lĕ, yua hơget Mi tar ƀar mơnuih lŏn ala anai lĕ. Ñu git gai. Ñu prŏng. Sĕ Yuan pia ñu đàn anh yơh. Abih bang boh tuh ñu dưi kra. Samơ̆ ră anai arăng yua tơlơi kơ găl. Mi kăn mưč kơ Jrai, Mi kăn mưč kơ Yuan lắm. Mi khăp kơ abih bang kơnung djuai mơnuih. Samơ̆ abih bang kơnung djuai mơnuih. Pô ƀai thâo nao gŭ rơkâo. Pô ƀơi ñu thâo tơña hăng tơlơi djơ̆. Pơ ta đơ kơ pơkah tơdang ta, wă rơwe kơ tơdang ta, kah mơi djơ̆, kah mơi djơ̆. Kah mơi djơ̆ ană ƀrư̆ thŭn djai tui lah, ƀrư̆ thŭn djai tui lah, ƀrư̆ tha djai tui, ƀrư̆ tha djai tui. Pĭn ta kiăng bruă. Đa lĕ kâo ƀu khĭn dah kâo dŏ pơ Mi kâo ñu lăp djai hĭ kâo. Nao pơ Mi ăt huĭ djai tơ mơ̆. Dŏ kah mơi lĕ ta dŏ Việt Nam ta huĭ kơ Yuan pơdjai. Pơ dŏ pơ Mi ta huĭ pơdjai tơ mơ̆. Hơget ta jing. Ta lĕ sa đaŏ Ơi Adai, sa đaŏ, kâo đaŏ Ơi Adai kâo tlaih hĭ ta biă. Ƀing ih anăm tơwăl ôh met wa. Ih păng. Tơlơi đaŏ ih kơ hmâo bruă ngă. Anai hmâo tơlơi pơklaih wa. Tơlơi đaŏ lĕ klum ban, tơlơi đaŏ ƀuh ta mưč djai ayŏng adih, pơdjai tui anai. Prai mơ̆ng ană ta, ta dŏ dlăng mơ̆, ta dŏ pŏh tơngan mơ̆, ta dŏ mưč dơ̆ng ta. Anai ñu mă. Tơlơi đaŏ biă ta tlaih ta mơ̆ anai ñu. Ơi Adai ñu brơi kơ ta hmâo tơlơi đaŏ. Ơi Adai ñu brơi tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo mơ̆ng ta hmâo lah. Rĭm čô mơnuih. Ta ƀu ngă đôč yơh. Mơ̆ng anŭn wơ̆t kâo pô, kâo rơwe.